Ta partisipá den e Komishon di Retiro. Ami mes ta miembro di e Komishon di Retiro, representando sindikatonan. E ta wòrdu representá pa tres sindikato, tres dunadó di trabou i Departamento di Labor mes. Nos ta analisando e basá riba no solamente e kas ku ta tin den korte kontra gobièrnu, kaminda hues a bisa ku gobièrnu no por stòp e dunadó di trabou pa hasi petishon pa terminá relashon di trabou ku su empleadonan. Esei nos a atendiendo i e komishon di retiro ta bai funshoná awor aki ku E mesun reglanan, e mesun maneho bieu, pero mientras tanto gobierno despues di conversa cu e dunador di trabou y sindicatonan ta trahando un maneho nobo cu lo ser introduci dentro di un par di luna. Anos ta kere e ta keda mesun cos den sentido cu e unico cu lo cambia ta e mester tuma lugar mas lihe. E proseso, e prosedura mester hasi ku e e petishon di un dunadó di trabou ta wòrdu tratá lihé. Pero e kantidat ku ta drentando òf ku tin pendiente na Departamento di Labor no ta hopi, pero sí nos ta premirá ku hopi petishon lo drenta. Pero na final e e Tur e informashonnan mester ta einan pa e komishon por trat'é i e komishon balansá ta tuma e desishonnan i ku si e dunadó di trabou no por hustifiká su motibunan pakiko e ta hasi e petishon pa terminá relashon di trabou, outomátikamente e petishon ta wòrdu nengá. Loke ku di parti FTA, ademas di bini ku e parti eksigensianan pa e ta mas digital posibel, e prosedura, e tur e trabou mester wòrdu hasi mas digital posibel i ku e dunadó di trabou ta duna mas informashon, e trahadó ta haña chèns pa Cuando bisa bay den replica anto nos ta kere cu si e trahador of si e comision haya tur papel na ordo, tur investigacionnan na ordo caminda cu ta hustifica pa esey, pa e retiro, esey e permiso lo wordo duna di parti di comision pero na final ta director tin cu duna permiso. Loke cu a bin ta pasa na Corsou Nos tambe ta kere ku mester pasa na Aruba, konsiderando ku e sesantia ta asina abou. Den un momentonan di krisis, un retiro ku un sesantia hopi abou, kual nos ta bringando na hopi kompania, ta hasi ku bo ta krea problema sosial strukturalmente, òf un, te asta nos por bisa un pobresa strukturalmente. Si si logra terminá un kantidat grandi di trahadó na relashon di trabou, esei lo kousa ku ya, ku un sesantia hopi abou, un pago hopi abou, e kaminda ku e trahadó ta kon ta bisa, ta aseptá tur tur loke ta wòrdu ofresí sin sin buska su derechonan, e ta trese problema. Pero kaminda ku por yega na un mihó pago pa un retiro i unda ta nesesario i ta hustu, mi ta kere esei lo mester bin tambe. E problema sosial tabata ei kaba. E problema sosial no ta no ta dor di pandemia, klaro dor di pandemia e por bira pió dor di e pèrdida di di empleo i rònt mundu si bo tende e e kiko ta wòrdu bisá pa ekonomia mundial bin bèk, bo tin ku perkurá pa bo pa bo mantené òf krea empleo. Pero pa bo krea empleo e nan e nan ta reto. Empleo empleo ta bueno hende na trabou kisas tin hopi otro manera pa bo yega na empleo ku no ta solamente e invershonnan den nos kaso ku ekonomia hopi laga bisa dirigí riba turismo so e ta bisa e ta bira e ora ku ya promé lugá Konstrukshon di mas kamber. Di dos ta kiko ta bini e efekto Bisa e trabounan na banda ku ta wòrdu kon bisa efekto di kresementu ku mas kamber. Ya, e infrastruktura e ora ta bai haya preshon i nan bo ta bai bo tin ku bai mantené sierto empleonan. Lo tin un demanda, pero Aruba ta chikito, e no por krese mas, ni grandura i ta hasi ku ekonomia tampoko no por krese manera ku nos ta deseá i no ta bon tampoko pa e krese dimas pa pone preshon riba e merkado laboral ku nos tini un situashon ku e ora ei bo ta por haya bo te asta un situashon kaminda bo tin lokalnan na kas desempleá i stranheronan ku trabou i cheap labor. Pero di bèrdat si bo no perkurá pa empleo e problema sosial lo bira grandi i ayudo sosial, e vangnet sosial ku tin na Hulanda na Aruba no tin. Anto por lo menos mester krea algu si e ora i un suport mas grandi pa e fundashonnan ku tin ku atendé ku e problemanan sosial. Nos sa ku e Social Crisis Plan tabata pa esei, pa yuda den e sentidonan, pero kisas e reto ei ta basta grandi, e tabata promé ku e pandemia i awor e ta bira mas grandi i e por bira mas grandi ainda despues ora ku tin un kandidat di desempleo. Ya, ban spera ku e problema sosial no bira mas grandi, pasobra na su turno e ta bai kousa e ta bai kousa mas problema den bo produkto turístiko, den bo ya, e nivel di kalidat di bida di nos hendenan e ta bai kousa i ku ya ta e kaso kaba, pero ban spera e no bira pió, ban spera ku Den e situashon aki tur hende kooperá, aportá pa nos sali afó di e, ya, di e pandemia ta unu, pero despues tambe di e situashon sosioekonómiko. Tantu e problemanan sosial ku mester tin fondonan pa yuda pa esaki no bira pió i tambe si ta nesesario pa krea un vangnet sosial òf Pagonan sufisiente pa yuda ku e trahadó tin un reserva pa wanta e problema ku ta kousando. Nos lo por sali pasa sali mihó di e krisi aki pasa te ora ku kos por drecha bèk.